Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai ba tusun keempat. Ensera Kumang enggau Buntak Rusa tu menyadi ke ujung ke agi aaa ensera lama ke dipekunsi ke aku enggau kita kadang-kadang bisi ke kala didinga tang kita enda ingat. Aku endang tenguji aaa nguji ngingat ke semua ensera kala didinga aku ke ditusi orang ngagai aku. Laban mu nya ukai nya bisi TV ke dipeda deh. Aku agi ngingat ke. Iya rambau aku tau bisi TV tang TV nya tadi ukai TV kala ku orang nyebut nadai chura nadai chat hitam putih em TV chelum burak tang meh nadai meh ulih peda belama nyu begerempung begiga ke duit sin belah ibal dinding kena meli minyak enti ka meda TV au ga ngena jenarita kelia. Ke nya ku iya nya alai bensera meh orang tuai. Aku tu segi tai tak rajin endar ari kelia. Em. Eh kapa kita ngenang nya menyadi. Aram kita ninga ka tusun ke empat ke sekali tu. Tudah buntak rusa lalu madah ga apai ngindai Kumang. Mupuk aku ibu ka madah ke Keling ke Panggau Libau. Nya meninga orang ke nyebut nama Keling nyebut perening. Tudah apai Kumang indai Kumang. Ke berati ke nya. Sapa orang ke nama Keling. Au buntak rusa asuh mansa tu asuh nengah menua tu ngambi kami duai ngelala ngambi ke meda. Pia ko seduai iya. Au au. Aa nyau metudah buntak rusa ngebu kediri empu nerebai kediri empu. Tenaka anak pengelaju iya mah ke nerebai kediri empu neresa malam. Ngagai menua Panggau Libau nyentuk kia lalu terengkah ba kibung tudah Keling. Haa laban ke cherita nyu nyung nyampat nya disebut ka. Nya meh lebuh ke inggap ba ujung kibung ba tali kibung tudah Keling tada gusak buntak rusak tali kibung nya tadi. Laban Keling ke endang segi turun orang ke berantu. Dia iya ninga tali kibung baka ke digusak orang. Angkat tudah Keling tadi lalu bejaku ari dalam kibung. Iya sapa ke berani ngusak kibung aku malam hari. Iya tak ku pantap. Kumbai nadai duku ku dalam peninduk ku ditu. Pia ku jaku tudah Keling. Ninga Keling ke bejaku munyi nya, nya bebuntak rusa lalu bejaku nyaut iya. Ee aku tu keling buntak rusa. Aku tu datai. Nya meh tudah keling lalu pansut ari kibung peninduk iya. Nya meh meda ba tali kibung amat bisi buntak siku. Apo. Iya lapa meh datai memalam ke tu buntak. Suba udah gedi ngelawa aku. Macham utai ke sebut. Meda diri empu ke pintar bejaku. Nya, reti nya tadi Keling tu kala betemu enggau enggau buntak rusa tu. Iya ke ati ke kunda kitu ke dah. Gede aja ke ditemu dikelala aku. Iya nya mah ngasuh deh nyaup Kumang. Laban Kumang benung dalam penusah diatu. Iya sapa Kumang nya? Eh Kumang mah. Ke benama inya ari menua Gelong Batu Nakong. Nya, enda dikala meda nya baru berangkat dara. Uhh. Nama ga tuju aku ke nulung orang tengah malam nya mai ku ninduk ke diri empu ngelala enda ga aku. Ii ukai baka nya, ukai baka nya, enda. Bajik kumang nya. Bajik bajik. Pelaba aku empai dikala meda orang majik nya. Uhh. Kapa nyebut menua bukai, menua kami ditu bisi meh bajik. Mayuh bajik ba rumah kami di Panggau. Enda, enda. Enda sama. Tu bajik agi. Ah, bajik agi? Pia ku tudah Keling. Ba nama utai ke tulung aku, nama utai ke saup aku da bajik-bajik pan. Ti ku telembau nulung enggai menyadi, pia ku tudah Keling. Ah beketu. Nyadi menyadi Kumang ke benama Tutong kena tangkap bala buntak din ba menua aku. Nya aku ke nulung besaup. Nya ke nyu bepadah tengah malam. Apu. Nama gaga kita nangkap neh. Iya ga. Nyu ningkil ke jari, ningkil ke kaki, ningkil ke pala bala kami ba langkau umai, madi iya nya. Nya alai ke ngasuh bala kami tu pedis ati bedendam. Aku enda enggau orang. Endang tati diri. Nya diatu Kumang nadai orang nyaup nulung iya. Ee aram manah meh jaku. Pia ku tudah binta buntak rusa madah agai Keling. Ninga jaku buntak rusa ke munyi nya. Nya meh Keling laban ke enda jugau ninga Kumang ke disebut Bajik mega. Iya lalu angkat ari peninduk. Angkat dia tu tadi lalu ngerak indai iya. Indai. Aku ka mupuk indai nitih ke buntak rusa. Ooh igat iya lapah nya malam hari beketu nah. Kati ku di bejalai nyu malam enda nganti ke siang. Ii kenu ke buntak rusa enda ulih siang indai malam. Nya alai ke berumban ne. Nya mah peda ba jari tudah Keling tadi amat bisi buntak rusa. Nya padah ke indai buntak rusa ngai ku iya bula kumbai iya bula. Nya mah buntak rusa alu bejaku. Amat ibu indai Keling. Aku mai Keling mupuk malam tu mindah. Iya kini seduai da ngayap. Alu laju jaku laing deh. Indai tudah Keling nyebut ngayap. Nyampau buta rusa nemu ngayap. Eh nadai nya ngayap dibu. Eh ni ku seduai medom. Ka ngayap ngayap enggai enda nadai enda alai memupuk. Ga anang ngiruh aku malam hari. Padah gapai di dia. Pia ku tudah indai Keling. Nya meh Keling lalu ngerak apai iya. Huh gila gundi sepit api nyemburing gading. Huh apai. Mupuk ku apai. Bai buntak rusa mindah. Nya ku mupuk malam tu. Nya tudah muring gading enda mayuh jaku. Alai migat. Pama ka bini madah gila. Macam apai. Pia deh ku iya. Au mah. Ninga jaku apai ke nadai peleman. Nya meh iya lalu mupuk. Nitih ke buntak rusa. Nya. Nyau seduai deh nitih ke buntak rusa laban Keling ke nemu ajih iya dal ngelesap ke terimpu. Nerebai ke terimpu nengah angin lalu. Pia mega buntak rusa. Nyentuk ke seduai datai ba langkau umai sida apai enggau indai Kumang entara menua Panggau Libau enggau Gelong meh nya endur bumai. Nya meh datai din seduai lalu muka ajih diri empu lalu bebali baru. Iya nyadi buntak rusa, Keling lalu nyadi tubuh ai kemaya nya. Nyu tekenyit, tudah apai enggau indai Kumang laban ke enggai nyadi tinduk mata ninga utai ke nyu mengkeraruh terengkah ba ujung tanjau. Apo! Nama utai ke nyu munyi batu Ditempalung keretikau ku orang ke tanyu wai. Engka nya seigat datai engka duai endau. Nya. Nya main endar. Em. Nyu berumban dapai kumang tadi nyilak ke pintu. Nya melebuh ke nyilak pintu nyut kenyit dapai kumang meda lelaki siku ke burak sigat mega. Taja iya empai tebujang endar baru lelanjau. Tang udah berupai tubuh nya nyelai. Ap ap apo dom? Sapa deh dom? Nama nya datai malam? Bepadah. Pia ku tudah Apai Kumang gegetar meda tubuh nya. Iya ku aya aku debai buntar rusa. Aku mekeling anak jemuring gading gila gundi sepit api. Ari menua Panggau Libau. Debai buntak rusa ku aya kitu ka. Pia ku tudah Keling. Lama enda memunyi apai Kumang. Beratika laki nya. Apu. Tu orang ke benama Keling nah. Pia deh ku iya. Nya meh tudah indai Kumang ngangau meda laki ke bediri degi mua pintu. Iya sapa nya deh wai. Sapa wai? Iya lapa dik bediri degi neh ti temuai su tama enti endu enggau igat su tama. Pia deh ku jaku. Enda ga laki iya munyi. Nyu agi chegi bediri baka batu. Ga tekenyit neh. Ninga nama nya Keling ari menua Panggau Libau. Anak Nyemuring Gading. Meda laki kena munyi nyubaka kena ulih nginsit nya angkat gi indai Kumang. Angkat siku nya lalu bejalai. Nya mih lebuh ke meda tudah Keling. Nyu iya ga nyu chegit bediri. Meda orang ke nyigat nya tanju langkau umai malam hari. Iya ga nyup kenaya. Manding enggau panchar bulan maya nya. Meda tudah Apai Kumang indai Kumang ke nyunda bejaku nya tudah buntak rusa lalu bejaku. Ee nadai utai kerebangat teperening lama baka nya daya ibu. Keling tu keling. Anak Jemuring Gading ari menua Panggau Libau. Anak gila gundi sepit api. Pia ku tudah. Buntak rusa. Nya meh buntak rusa iya ke enda liat tadi tak lalu nerebai kediri empu inggap ba pending tudah indai indai Kumang. Terketup iya. Nya baru siku nya tekenyit. Nya alai terebai baru iya inggap ga ba pending tudah apai Kumang ketup iya baru siku nya tekenyit. Nya. Au tama dum tama tama. Lalu lalu. Pia ke seduai iya. Nya alai, sepengudah Keling ke tama dalam langkau nya, nya baru tudah indai Kumang madah ke semua utai ke udah nyadi diserumba ke enggau ke padah tudah buntak rusa. Adai ibu aya, aku baru ga ngelala seduai enda kala betemu. Aku enda ga kala nemuai ke menua kita Gelong. Nguji ga aku nulung. Ni naka aku ke tulih nulung. Pia deh ku jaku tudah Keling madah ngagai apai enggau indai Kumang nyadi au. Nganti kitai nyambung baru tudah Keling deka nulung Kumang ba menua Buntak. Au nya alai mupah dulu aku. Terima kasih.